Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Koral. Bugün sizlerle kedimi tanıtacağım. Evet, şu an kedim yanımda yatıyor. Gizmo, yatıyor musun? Evet, yatıyorsun tabii ki. Bak kameraya bak. Kameraya bak. Ve annesi Ziloş. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, kedime neden Gizmo ismi koyduk? Çünkü annemin zamanında bir tane çizgi film var. Orada bir karakter var, Gizmo diye. Adı Gizmo o karakterin. Çok komik ve tipi de benziyor. Yüzü çok benziyor. Şöyle. Yüzün benziyor değil mi? Bak benziyor. Evet. Ve onların oyuncağı sopa. Diyeceksiniz ki kediler sopayla oynar mı? Evet, oynamaz ama bu sopanın içinde koku var. Bir tane satın aldık. O kokudan dolayı oynuyorlar. Ama şu an oynamazlar. Çünkü çok yorgunlar. Değil mi? Ama oynamak istiyorlar. Bak. Burada sopa var. Koş. Arkanda. Burada. Koca kıçını kaldırırsan görürsün. Pardon arkadaşlar, kıç dedim ama inşallah sorun olmaz. Evet arkadaşlar, bu kısa videonun da sonuna gelelim. Takipte kalın. Hoşça kalın.